tichambire pamene pa programu yathu ya lero mufune musafune Profesa ayimanso ndipo awinanso. Mufune musafune uthenga wapite kwa Amalata. Tonsefe muno Malawi tikulira ntchito za Profesa. Kumpoto akusowa ntchito za Profesa. Pakati apa anthu akufuna chikondi cha Profesa. Tikapitanso kumwera uko anthu akumfuna Profesa. Tikapita kummawa uku ndikuti Profesa yemweyo basi. Mufune musafune ana mwachepa kwambiri, tamangirani kukoti. Tamangirani kukoti ana mwachepa. Poti paja mukazikozera mikozo. Paja mukazikozera mukumathamangira kukoti. Paja mukazinyera mukumathamangira kukoti. Paja mutu ukakupwetekani malo mopita kuchipatala mukumathamangira kukoti. Ndeti mafuna tinene pano kuti inu Amalata pamene mwanyamuka mwauzidwa kuti mpite kukoti iya ipitani. Koma chimene mungachiziwe Profesa ayimanso ndipo awinanso. Uthengawu ukafike kwa Amalata. Anawatirepera Profesa tinyamuleni. Izi zombwambwa nazi zatirepera, zobesa ndalamazi zatirepera izi. Zimene zimapita m'mizi kukalanda anthu ma 30,000 afetereza zatirepera. Ngakhalo zithamangire kukoti. Ngakhalo zithamangire kukoti. Ziwana zombwambwa nazi zopeperazi, zolira ndi mikozo yawo yomwe zatirepera. Profesa afapita mutalika akuyimanso. Mufune musafune thamangirani kukoti. Poti paja amakoti amakulandirani. Paja amakoti opeperawa, amakoti ombwambwanawa, ozitcha ophunzira, ozitcha amadiploma amakulandirani mukapita kukoti. Ndi nkhani zopupwa ngati zimenezi mukulephera kumanga mbava muno Malawi. Mbava zimene zasokoneza ndalama za nkhani lero mukulandira nkhani zopata ntchito. Inu amakoti mumatipwetekesa mtima tisaname. Tisaname inu amakoti mumatipwetekesa mtima. Malo mukamba nkhani zeni kukotiko. Lero ena acho pepera ena ake amati akangoti basi akulira ni mikozo yawo yomwe azinyera uko ndi kumathamangira kukoti inu kumalandira zimenezo. Ndeti mafuna tiauza Amalata awa kuti kaya ndikuzolowera kudya matewera awana, kaya ndikuzolowera kumwa mikozo ya wana, kaya ndikuzolowera kusawona. Ndeti mafuna tiauze kuti mufune musafune Profesa Peter Muthalika kupita ku convention. Ndatero ntine munyanane pano pa radio lomwe. Mufune musafune Profesa kupita ku convention ndipo awinanso. Kaya ndikuzolowera kumwa magazi, kaya ndikuzolowera kumwa matewera, kaya ndikuzolowera mwina kumwa bibi za wana. Amalata timafuna tikuze ndikuti wakutumani akupwetekesani kwambiri. Ngati chipani cha TPP chinafomedwa ndi amakoti, ayi nkhani imwe iwina. Ngati chinafomedwa ndi amakoti, nkhani imene imwe iwina. Koma ngati chipanichi chidapangidwa ndi wanthu ndipo anthu m'mizi mwakuchikonda, andi ndishuwa kuti inu nkhani imene simuyipambana. Koma chifukwa chanena kuti pali anthu amene akukutumani kuti musokoneze chipani cha TPP, pamenenso anthu ena chiyembekezo chawo chili ku TPP, kuti TPP iwine ibwerere m'bomamu. Inu mukubwera kuzasokoneza ndi kumazitchula mu zina la TPP. Mukumazitchula kuti ndinu anthu a TPP pamene muli anthu osokoneza, anthu amene mukufuna kuti chipani cha TPP chithepo. Ndiyeni mafuna ndikuwuzeni pano kuti ngati nkuzolowera kumwa mikozo, ngati nkuzolowera kudya matewera, ngati nkuzolowera kumwa bibi yanu yomwe, pitani muzikapanga kunja. Musasokoneze anthu kunjaku, musaombanise anthu mitu kunjaku. Anthu akonzeka kukamvotera Profesa afa Peter Muthalika kuti akhalenso president wa dziko la Malawi. Ngati ena achakukutumani kuti muzinena kuti ndinu a DPP, musale anthu a DPP, anthu
opusa kwambiri, anthu omupwamphwana kwambiri. Koma ifetu pano tikuti Profesa Arthur Peter Mutharika awinanso. Inu pitani kumakhoti, thamangirani kumakhoti kuti mulepherese msonkhano waukulu. Koma ndifuna ndikuwuzeni kuti chala cha Mulungu chikaloza chimakhala kuti chaloza. Inu ndikupepera kwanuko ndi kumpwamphwana kwanuko, anthu opupwa inu, anthu opanda mzeru inu, mungokula mitu ngati domazi, koma m'mitu muli mphonda weniweni, m'mitu mwanumo muli kanthu, m'mitu mwatumo muli mamina amalata. Anthu amene mukusokoneza chipani cha DPP, kagwereni musasokoneze anthu m'mizi. Anthu pano pakuyembekezera chipani cha DPP, fetereza wabwino, fetereza ochipa, fetereza amene akapezeka nthawi ya DPP. Anthu akuyembekezera chipani chimene cha DPP. DPP konzeka kukalowa mboma, ngakhale anthu atasokoneza bwanji, chala cha Mulungu chikaloza chimakhala kuti chaloza. Ndiye timafuna tiawuze amalata kunena kuti amene akukutumani akupwetekesani, amene akukutumani mawa muchita manyazi. Chipani cha DPP chitalowaso mboma. Chipani cha DPP amene mukunkanayo Profesa Arthur Peter Mutharikayo, amene mukumukanayo muzapanga manyazi pammawa. Ndiye timafuna ndikuwuzeni pano kuti anthu akuyembekeza chipani cha DPP kuti chibwerereso mboma. Anthu akamayenda pena paliponse akutchula kuti bolanso Profesa Arthur Peter Mutharika, fetereza nkapezeka, chimanga kwa adimaki chinkapezeka, tinkagula chimanga ife. Osati izi tikungozidwa lero kuti adimaki yasekedwa. Ndalama zaperekedwa ku bushale, ndalama zaperekedwa ku saluni, kuchipatala kulibe mankhwala, kupita ku sukulu lero ana akulephera kulemba mayeso, ndalama za mayeso zitabedwa. Mufuna mukhalire bwanji? Mufuna tizipangabe zimenezi? Shadrack na Malomba akatenga nkhani zawo kupitisa ku khoti, amauzidwa kuti nkhani zimene zikakambirane ku chipani. Shadrack na Malomba anthu eni a DPP akatenga nkhani zawo, original DPP akatenga nkhani zawo kupitisa ku khoti, amauzidwa kuti nkhani zimene zikakambirane ku chipani. Koma afegi akatenga nkhani zawo kupitisa ku khoti, afegi amene amazitchula kuti ndi a DPP akatenga nkhani zawo kuthamangira nawo ku khoti, amalandiridwa. Ndiye ife timadabwa ndi judiciary yathu. Kodi judiciary iyi ndiyotani? Judiciary iyi nkhuku zimene zili ku judiciary ku bwanji osazichosako, bibi zimene zili ku judiciary ku bwanji osazichosako, zooneka kuti ati zimaziwa malamulo, zooneka kuti ati zinamwa inki, zidapita ku sukulu. Na bolanso munyanani amene sanapite ku sukulu akhoza mwina kuimba mlandu momveka bwino. Koma nkhuku izi zili ku judiciary izi. Makhoti athu akuno ku Malawi opanda chilungamo awa, azungu akalakwisa muno Malawi akupasidwa bero. Munthu wamo muno wakuda ofanana naye khungu mu Africa ni Malawiyani kuti apemphe belo pa nkhani zake amakanizidwa, kuchajidwa ndalama zochuluka kwambiri. Judiciary ya ku Malawi, judiciary imene mangolandira ndi nkhani zopusa zomwe, judiciary imene mangolandira nkhani zompwamphwana zomwe, judiciary imene imalandira nkhani zopepera zenizeni. Malo mwawo zakuti nkhani zimene zikakambirane ku chipani, lero atenga mastampu awo ndi kuyika pamenepo. Ndiye timafuna tinene kuti judiciary imene ili ku Malawi kuli nkhuku zenizeni. Judiciary imene ili kuno ku Malawi kuli ananchidwe eni achule eni ndi amene akutiimbira milandu, mizukwa eni imene ili ku judiciary ku. Nthawi inake ana Malomba atatenga nkhani zawo kupitisa ku khoti, amauza kuti pitani mukakambirane ku chipani. Tsopano izi mphwepwa izi zokudya malirozi mwazilandira bwanji izi? Nkhuku izi mwazilandira bwanji kumeneko? Ngati muli inuyo anthu achilungamo ku judiciary ko, awuzeni amalata kuti kakambirane niso ku chipani, pitani mukakambirane zimenezo ku chipani. Koma ngati nkhani mutayitenga iyi ndi kuimba mulandu iyi, tizowa kuti judiciary iyi ili ku Malawi iyi ni nandolo weni. Judiciary iyi ni nkhunguzu zenizeni. Judiciary iyi mwitukwanisa ndipo simunati. Ndatero tuntire munyanhane kuno ku radio lomwe, ndakukwirani kwambiri. Judiciary yathu yolandira
mukulandira nkhani zopepera, mukulephera kumanga anthu enieni umu. Mukhoti umu muli nkhani zenizeni umu, mbava zenizeni zokuba feteleza, zopanga masikani feteleza wa alimi kumuzi, kulandidwa ma 30,000. Koma judiciary yathu ili du, koma kulandira nkhani zopepera, nkhani zombwambwana, nkhani za maliro, nkhani zopanda ntchito. Ndiye timafuna tinene pano kuti iwe malata amene wakutumayo akupwetekesa, umwa matope, mphwepwa yeniyeni ya munthu, kanganya weniweni wa munthu, bwitoto weniweni wa munthu malata. Ndiye timafuna tikuuze pano kuti usasokoneze chipani cha DPP. Ndipo kuchipani kwa DPP tinene chilungamo Profesa Arthur Peter Mutharika akufunika aime, ndipo amene aombole mtundu wa Malawi, osati izi zili mbomazi. Akanganya awa anangobwera kuzazuza mtundu wa Malawi, otenga ndalama kumapitisa nawo masaluni, kutenga ndalama ndi kumapitisa nawo kugulisa nkhumba, kutenga ndalama kukampasa wachiteletele cha nkhuku kuti aziodera nkhuku, ndalama za fetereza. Mbuzi za wanthu izi zili mboma izi. Lero mukanene kuti zomwezi zizipitirirabe kulamulira Malawi, mufuna mutiyankhulise chani kumeneko? Mufuna mutuuze chani inu kumeneko? Ndiye timafuna tinene pano, ine Munyanane Road ine pano pa radio lomwe, kuti tu mapeto wake kuno ku Malawi mubweresako zosabweresako, mapeto ache mubweresa nkhondo kuno ku Malawi, mchitidwe ache ukakhala umenewo. Anamwachepa muzithamangira ku khoti choncho, anzanu akupita chisogolo. Malo moti muzisiye zinthu izi ziyambe kuyenda bwino, lero mukukatenga zileso, anthu opusa kwambiri, anthu ombwambwana kwambiri, anthu ozitchula kuti ndinu a DPP koma musali a DPP, anthu amene mukutumidwa ndi ena ake kunjako, ndikumaoneka ngati tikuyendera limodzi ku DPP ko, koma muli anthu opupwa kwambiri, anthu otupa mitu inu, anthu amene mukusokoneza kwambiri chipani cha DPP. Ndiye timafuna tikuuzeni pano kuti anthu akusowa nkhope ya Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ipitilire kulamula dziko la Malawi. Taziona ntchito zace akwera mmene zayendera pakatipa, taona ntchito zachilima mmene zayendera pakatipa, taona boma la MCP anthu atalipasa mwayi kuti lilamulire, taona kubedwa kwa ndalama mbomamo, ndalama pena paliponse. Chipani cha MCP pena paliponse chikumangooneka chokuba. Ndi mwana amene akuchita kuziwa kuti chipani cha MCP chinabwera kuzaba, katangalero wakhazikika. Lero mukuthamangira ku makhoti, anthu opusa kwambiri. Ndi akumakhoti amene akulandirani anthu opusa kwa basi. Akadakhoza kukubwezani mmene adamubwezera na malomba kuti pitani mukakambirane ku chipani konko, paja ananena kuti nkhani za DPP zisadzapiteso ku khoti. Nanga waupusa amene alandira nkhani za DPP wani ndani? Anthu omugwambwana amene alandira nkhani za DPP wani ndani? Anthu opusa, anthu ombwambwana, anthu odontha, anthu oganiza mopuwala, anthu oganiza monyenchera ngati ana Marasimas. Ndapita ndaputuluka, ndathawa, mutukwanisa makolo anu, pamene makolo anu mwina adali anzeru, anthu opupwa, anthu opepera. Profesa Arthur Peter Mutharika, konzekerani kulamuliranso dziko la Malawi. Anthu akukufunani m'mizimu, akukufunani si amakhoti iyayi, akukufunani si malata iyayi. Konzekerani Profesa Arthur Peter Mutharika ndipo mulamulanso. Tikutero ife pano pa radio lomwe. Ndapita ndaputuluka ndathawa, Munyanane Road ine.